Bia kä mal, nɛr malä kɛ nhiam, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ, kɛ kui̱ juath ɛn cɔal kɛ i̱ guɔnyä. Kiɛ mi cɔal i̱ pox. Pox, banɛ ruac kɛ kui̱dɛ, ɛn juey mɛ, juey mi ci na kɛpɛ tɛmɛ rɛy wec kä South Sudan. Banɛ jɛ liŋ kɛɛl, ɛn duɔ̱pdan kɛpɛ na kɛ jɛ, kiɛ duɔ̱pdan dee na rɔ gaŋ kɛ jɛ. Kiɛ mi ciɛ jek bɔ, duɔ̱pdan dee rɔ kɛpi bɔ, banɛ jɛ lat. Ɛn ɛmɛ ɛ lɛr ɛn ca lat ɛ ji̱ puɔth pua̱ny rɛy wec kä South Sudan. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱pdan ci kɛn ɛ nɔŋ kɛ jɛ. Cu jɛ pär wec jɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn, go̱r ɛn ɣöö bi jɛ nyuak nɛy kɔ̱kiɛn kɔ bi kɛn kulɛ liŋ. Juey cɔal kɛ mpox ɛnɛ, kiɛ pox, ɛnɔ, tha̱a̱ŋ guäthni ɛn juey mɛ cɔal ɛ monkey pox, jɛn kulɛ la mpox kɛ jɛ mɛ, ɛ monkey pox. Monkey pox, ban duɔ̱pdan jɛ kɛ jɛ, rɛy wec kä South Sudan ban jɛ jek, kiɛ jek no̱ŋ jɛ gua̱thdiɛn. Bɛ nyuɔth thurdɛ dunɔ ci kɔn bi jɛ internet nyuɔth thurdɛ kɔ, ŋäc kɔn, security duŋ YouTube kä bɛ jɛ mɛth. So ban, nɛ ban jɛ guic. Kɛ lɛr ɛn ca lat do, guɔnyɛ, kiɛ cik, kiɛ monkey pox, dee kɔn cɔl nɔnɔ. Ca lat do cɛ na kɛp rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛn jueydan ɛn, ci na kɛp. Nɛmɛni tet ram nɛn yɛn mi cɛ tuäl, di yɛn guic ni wä la juey, la tina la tuälä. Gua̱th ɛmɛ mɛn ca ku lat, rɛy wec kä South Sudan. Wa ci South Sudan jɛ lat wä nɛnɛ. Ci kɛ lat wä nɔ, kɛ cäŋ 6 kä pay rɛw, ruɔ̱n 2025. Jɛn cäŋ ɛ jɛ kɛ jɛ juey ɛmɛ, ɛn juey ɛmɛni. Jɛn cäŋ ɛ dan ɛ thɛm ŋu nak ɛ jɛ kä cua raan cu ji̱ kɛ nɔ cɛ jɛ kɛp rɛy wec, kä South Sudan. Ram mi nhiam ɛ jɛ kɛ jɛ kä jɛ, raan Uganda. You know. Ɛn tɛmɛ ci Minister of Health kiɛ ram dan la kuɛr puɔl puany kä World Health Organization kiɛ WHO, ni tin kɔn tin lɛt kɛ duɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee juath, dee kä woc kɛ jɛ. Ci kɛn la rɔ nɛnɛ, juey mɔ cɛ ben kä jɛn tëëkɛ dup, ti kɛp nak kɛ kɛ. Mi ram mi dɔ̱ŋ guiy rɔɔdɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ ti kɛ jɛn juey mɛ, tëëkɛ duɔ̱p bi ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö juey mɛ duɔ̱p ji̱ kɛ jɛ, duɔ̱p ɛmɛni, bɛ jɛ cu kuën yɛ kɛ duɔ̱p dan ci ca lat kɛ jɛ. Monkey pox, kiɛ dee kɔn cɔl guɔnyɛ bä kɛ ta̱a̱ dan guic kɔn thurdɛ kɛ jɛ, dee ce̱tkɛ guɔnyɛ. Jɛn, wa ji̱k jɛ kɛ nhiam, wala ji̱ amuɔcɛ kɛ lith pua̱ny, bɛ wi̱cdɛ bɛ jɛ bäk, you know, bɛ puɔ̱ny bɛ jɛ lath, bi räl ku pa̱nykiɛn, you know, bikɛ tekɛ kuɛɛm, you know, kä jɛn bä wa bɛ tha̱a̱m pua̱nydɛ bä, bɛ jɛ puɔ̱t, cik mi nɛn yɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ ti cɛ tuäl tini kiɛ bɛ jɛ tuäl, you know. Nɔmɔni mi te thi̱n kä jɛ. Jɛn bä la raan muɔcɛ luaŋ bä, mi te puɔ̱nydu ɛn juey mɛnɛ. So bɛ puɔ̱ny bɛ jɛ tuäl. Jɛn wa duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ di dɔp kɛ jɛ kä raan rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö jɛn ɛ juey gup kä mi ŋäc kɔn nɔ mi ci raan tuäl i̱ ciaŋ. La mi cɛ puɔt kiɛ cɛ tuäl gua̱th dan wëë piny la marɛ kɛ pi̱w. Kɛn pi̱w ɛ ti pa̱nykiɛn ti ciaŋ ɛn jɛ tuäl ɛn mi ci kɛ kac kä raan rɔ̱diɛn. Ɛnɔ bɛ ram mɔ bɛ jɛ dɔp. Dɔ̱ŋ di jɛ cɔl nɛnɛ la dit ŋuan jɛ la kɛn mal la cɔl nɔ i̱ good yiel di ɔ jɛ, good yiel. Kiɛ guɔnyɛ ko jɛn, cɛ jiath nhök ɛ nyuur, cɛ jiath nhök ɔ di cuɔ̱ŋ, kɛn yɛ jɔny, ɛnɔ. So jɛn lat dan ɛn, kɛp juey mɛ nak kɛ jɛ nɔnɔ. Diri jɛ kɛ mi, ti kɛ contact rara diɛn ce̱tkɛ mi cia pa̱nykun cia kɛ ala gupkun mi cia kɛ tuɔm. Kiɛ cia rɔ̱dun yieny. Mi cia rɔ̱dun yieny, dɔ̱ŋ ɛ raan kiɛ dɔ̱ŋ ɛ ley kä cia rɔ yieny kä tëëkɛ jɛ ram ɛmɔ. Kä ti puɔ̱ny dɔ̱ŋ tëëkɛ buɔ̱t kä jɛ kac kä ji̱ bi juey ɛmɔ bi issue kɛp jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn naŋ kä jɛ kä nɛy kɔ̱kiɛn kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ kɛl mi ca lat ɛn ɣöö jɛn la ji̱ amoc ɛ kuk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Most of the time ɛ kuk mɛn jiäk thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔ. Jɛn ɛmɔ jiäk ɔnɛ. Jɛn lɛ dan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ gaŋ kɛ jɛn juey cɔal kɛ monkey pox ɛnɛ. Jɛn dan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl, bia tekɛ mal, bye bye.